El grito de Lucía rompió el silencio de la cocina como un trueno en la tormenta de Girona. Papá. No te vayas. Por favor. Su voz infantil, ahogada en lágrimas, me paralizó con el cuchillo en la mano, cortando cebollas que ya no importaban. Javier. De pie en la puerta, con su chaqueta de cuero desgastada colgando del hombro. Se quedó inmóvil. Sus ojos azules, esos ojos que me habían cautivado en las noches robadas, ahora vidriosos. Traicionando el muro de hielo que siempre erigía entre nosotros. Me llamo David. Y en esa casa antigua del Barry Bay, con sus vigas de madera crujiendo como secretos no contados. Yo era el intruso invisible, el cuidador que se había convertido en algo más. Algo que Javier negaba con cada mirada esquiva. Pero Lucía, con su inocencia brutal, acababa de destrozar todo. Girona me recibió como un abrazo traicionero en aquel septiembre lluvioso de 2024. Había llegado huyendo de Barcelona. De un trabajo en un restaurante que me devoraba el alma. De noches solitarias en un piso compartido donde los ecos de risas ajenas me recordaban mi propia vacuidad. Un anuncio en una página de cuidados infantiles me trajo aquí: se busca niñera para niña de 5 años. Horario flexible. Vivienda incluida. Contacto: Javier. No mencionaba que Javier era un hombre de 35 años. Viudo reciente. Con una hija que era su mundo entero y un corazón congelado por el duelo. La primera vez que lo vi. En la plaza de la catedral. Bajo la lluvia que azotaba las gárgolas medievales. Pensé que era un actor de una de esas películas españolas de Almodóvar, alto. Delgado. Con el cabello negro revuelto por el viento y una barba incipiente que sombreaba su mandíbula cuadrada. Llevaba a Lucía en brazos. Envuelta en una manta rosa. ¿Y sus ojos? De un azul profundo como el río Onyar. Me escrutaron con desconfianza. ¿Eres David? El de la entrevista. Dijo. Su voz ronca. Con ese acento catalán que arrastraba las erres como si dolieran. Sí. Soy yo. Encantado. Respondí. Extendiendo la mano. Él la ignoró. Ajustando a Lucía contra su pecho. No necesito encantos. Necesito a alguien que cuide de ella mientras trabajo. Mi turno en la imprenta empieza a las 6. Si fallas una vez, te vas. No hubo sonrisas. Ni bienvenidas. Solo un gesto hacia la calle estrecha que bajaba al río. Donde su casa, una masía restaurada del siglo XVII, se erguía como un guardián silencioso. Entré en su mundo esa misma tarde. La casa olía a libros viejos y a café quemado. Con paredes de piedra que absorbían la luz del sol poniente. Lucía. Una bolita de rizos castaños y ojos verdes heredados de su madre. Me miró desde el sofá. Aferrada a un osito de peluche raído. Papá dice que eres mi nuevo amigo. Murmuró. Su voz un susurro tímido. Javier. Ya con la mochila al hombro. Le besó la frente. Sé buena. ¿Cariño? David te leerá el cuento de la bruja del puente. ¿Y se fue? Dejando un vacío que yo intenté llenar con torpes intentos de conexión. Los primeros días fueron un ritual de supervivencia. Lucía era un torbellino, exploraba los rincones de la casa. Trepaba las sillas antiguas hasta que yo la bajaba riendo. Y exigía cuentos sobre dragones catalanes que custodiaban el tesoro de los condes de Girona. Yo cocinaba paella sencilla, arroz con conejo y azafrán. Como me enseñó mi abuela en Valencia, y ella devoraba los trozos con manos pegajosas. Manchando su vestido de lunares. Javier llegaba tarde. ¿Exhausto? Con manchas de tinta en los dedos y un saludo monosilábico: gracias. Mañana igual.
Cenaba solo en la cocina, con la radio sintonizada en Radio Clásica, mientras Lucía y yo jugábamos en el salón. Pero había grietas en su armadura. Una noche, al acostarla, encontré una foto en su mesita, Javier, más joven, riendo con una mujer de cabello rojo fuego, su esposa, Elena, en una playa de la Costa Brava. Lucía había muerto ahogada en un accidente de barca 6 meses atrás. Javier no lo mencionó nunca, pero el duelo flotaba en el aire como la niebla del Ter. Yo, que había perdido a mi propio padre en un derrumbe minero en Asturias, reconocía el peso de ese silencio. Poco a poco, Lucía se abrió. Papá no ríe desde que mamá se fue al cielo. Me confió una tarde mientras pintábamos mandalas en el patio empedrado, con las bugambillas trepando por las paredes como venas púrpuras. Pero tú eres divertido. Debe. Me haces cosquillas como los payasos de la fiesta mayor. Su risa era un bálsamo. Un recordatorio de que la vida persistía en los detalles. El aroma del pan recién horneado de la panadería de la esquina. Las procesiones de Semana Santa que ensayaban en la plaza. El tañido de las campanas de la basílica que marcaban las horas como latidos. Javier me observaba desde las sombras. Una noche, al volver de un turno extra, me encontró en la cocina preparando chocolate caliente para Lucía. No la malcríes, gruñó, quitándome la taza de las manos. Nuestros dedos se rozaron. Y por un segundo, su piel ardiente contra la mía me dejó sin aliento. Él se apartó como si quemara. Pero en sus ojos vi un destello, curiosidad. O tal vez hambre. Buenas noches, murmuró, subiendo las escaleras de 2 en 2. Esa noche soñé con él. No con el viudo distante, sino con un Javier que me besaba bajo la lluvia en el pont del Speix. Sus manos fuertes en mi cintura. El río murmurando secretos. Me desperté sudando, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. ¿Qué demonios hacía yo allí? No era solo un cuidador, era un hombre de 28 años. Gay no declarado en una ciudad conservadora como Girona, donde las miradas en las Ramblas aún dolían como ecos del franquismo. Pero Javier. Él despertaba algo en mí que no podía ignorar. Las semanas se convirtieron en meses. Lucía empezó a llamarme tío David. Y luego, en un arrebato de cariño, mi David. Javier lo toleraba. Pero su frialdad se agrietaba en momentos robados, una cerveza compartida en el balcón. Hablando de fútbol, él. Fanático del Girona FC, yo. Del Barça. O cuando lo pillé mirando cómo jugaba con Lucía al escondite en el laberinto de callejones del casco antiguo. Eres bueno con ella, admitió una vez. Su voz suave como el mistral que barría las murallas. Mejor de lo que esperaba. Esa confesión me desarmó. Una noche de noviembre, con el viento ululando fuera y el fuego crepitando en la chimenea, Lucía se durmió temprano. Javier y yo nos quedamos solos, con una botella de Rioja entre nosotros. Hablamos de todo y de nada, de la independencia catalana que dividía a sus amigos en la imprenta. De mi huida de Barcelona tras una ruptura tóxica con un ex que me dejó marcado como una cicatriz. La gente se va. Debe. Siempre se va, dijo él, mirando el fuego. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Y no se apartó. El beso llegó como una tormenta. Sus labios, ásperos por la barba, presionaron los míos con urgencia desesperada. Caímos al sofá. Sus manos explorando mi pecho. Mi espalda. Como si quisiera memorizarme. Dios. Debe.
No sé qué me pasa. Jadeó contra mi cuello. Hicimos el amor allí. En la penumbra. Con la lluvia golpeando las ventanas como aplausos mudos. Fue tierno y feroz. Un desahogo de meses de tensión. Él, que nunca había mencionado a Elena en términos de amor perdido. Solo de deber. Se abrió como una flor nocturna. Eres lo único que me hace sentir vivo. Susurró después. Mientras fumábamos un cigarro en la oscuridad. Pero el amanecer trajo la culpa. Javier se levantó primero. Vistiéndose con prisa. Esto no cambia nada. Dijo. Evitando mis ojos. Lucía. Ella no lo entendería. ¿Y yo? No estoy listo. Me dejó con el sabor de él en la boca y un vacío en el pecho. Así empezó nuestra danza, noches de pasión robada en su habitación. Mientras Lucía dormía abajo. Y días de distancia helada. Él me besaba con hambre. Pero al alba, volvía a ser el padre soltero impenetrable. Lucía notaba las grietas. Papá está raro. Le has hecho enfadar. ¿Debbie? Yo negaba. Pero el secreto nos carcomía. Javier empezó a llegar más tarde. Con excusas de horas extras. Y yo olía en su aliento un perfume que no era el mío, jazmín. Como el de las mujeres en el mercado. Una noche. Lo confronté en la cocina. ¿Qué es esto? ¿Javier? ¿Soy tu secreto sucio? Él se rió. Amargo. No entiendes. Tengo que protegerla. ¿Esto? Nosotros. Es un error. Sus palabras me cortaron como el viento de tramontana. Aún así. Seguí. Por Lucía. Que me dibujaba familias con 3 figuras, papá. Mamá en el cielo. Y el amigo David. Por Javier. Que en la oscuridad me confesaba miedos, su juventud reprimida en un Girona de curas y procesiones. Su matrimonio con Elena como escape de rumores sobre su debilidad por los hombres en la mili. La amaba. Pero no como a ti. Admitió una vez. Y lloró en mis brazos. Entonces llegó el invierno. Con sus nieblas espesas y sus secretos enterrados. Encontré una carta en su cajón, de un tal Marc. Un viejo amigo de Barcelona. Proponiendo un reencuentro. Echo de menos nuestras noches. Ven. Javier. Deja esa farsa de padre perfecto. Mi mundo se tambaleó. ¿Era yo solo un reemplazo? ¿Un consuelo temporal? La carta ardía en mi bolsillo como una brasa mientras preparaba la cena de Navidad. Girona se vestía de luces, las calles del centro histórico engalanadas con guirnaldas y belenes que narraban la natividad en figuras de barro. El aroma de turrón y castañas asadas flotando desde las plazas. Pero en nuestra casa, el espíritu navideño era un disfraz frágil. Lucía había insistido en decorar el árbol, un pino raquítico que Javier compró en el mercado de San Narciso. Colgando bolas de cristal y una estrella torcida que ella misma había recortado. Mira. Debbie. Es como la estrella de Belén que nos contó la maestra. Exclamó. Sus manitas pegajosas dejando huellas en las ramas. Javier observaba desde el umbral. Con una sonrisa forzada que no llegaba a sus ojos. Desde la carta. Nuestra intimidad se había enfriado, él evitaba tocarme. Excusándose con fatiga del trabajo. Traeré langostinos del puerto mañana. Prometió. Pero su voz era distante. Como el eco de las campanas en la catedral. Esa noche. Mientras Lucía dormía con su nuevo osito, regalo mío. Lo arrinconé en el pasillo. Marc. ¿Quién es?
Su rostro palideció bajo la luz mortecina de la lámpara. ¿Has estado fisgando? Explotó. Su voz un siseo. Es mi vida. Debbie. Antes de Elena. Antes de todo esto. Me contó entonces, Mark. Su primer amor. En los veranos de juventud robados en las calas de Tossa de Mar. Besos salados bajo la luna. Promesas de huir a Madrid. Pero la muerte de su padre. La presión familiar. Lo ataron a Girona. Elena fue el escudo. El matrimonio conveniente. Pensé que lo había enterrado. Pero él escribió. ¿Y yo? No sé. ¿Vas a ir? Pregunté. El corazón en un puño. Él negó. Pero sus ojos mentían. No puedo. Lucía. Me besó entonces. Un beso desesperado. Como si quisiera borrar la duda. Hicimos el amor en el suelo del salón. Entre las luces parpadeantes del árbol. Sus gemidos ahogados contra mi hombro. Quédate. Suplicó. Eres mi ancla. Pero al amanecer. Encontré su teléfono con un mensaje enviado, sí. Mark. El 15 de enero. No se lo digas a nadie. El engaño me devoró. Seguí cuidando a Lucía como un autómata, la llevaba a la escuela en el barrio judío. Donde las sinagogas restauradas contaban historias de exilios antiguos. Jugábamos a las casitas en el parque de la Devesa. Con sus plátanos centenarios testigos mudos. Ella, intuitiva como solo los niños lo son, me abrazaba más fuerte. Te quiero. Debbie. Como a papá. Sus palabras eran puñales dulces. Recordatorios de lo que no podía tener. Javier se volvió un fantasma en su propia casa. Llegaba ebrio algunas noches. Oliendo a absenta de los bares de l'Eixample Gironi. Y se desahogaba en mis brazos antes de poseerme con rabia contenida. ¿Odio esto? Murmuraba. Ser el hombre que todos esperan. El padre. El viudo. El hétero. Una vez. En la bañera. Con el vapor empañando los azulejos modernistas. Me confesó su pánico, si se supiera en la imprenta. En el equipo del Girona. Me echarían. ¿Y Lucía? ¿Qué diría el pueblo? Girona. Con su orgullo catalán y sus tradiciones arraigadas. Aún susurraba sobre los invertidos en las tertulias de café. Intenté entenderlo. Perdonarlo. Planeamos una escapada, un fin de semana en Besalú. El pueblo medieval con su puente romano. Para reconectar. Alquilé una casita junto al Fluviá. Con vistas a las ruinas. Lucía aplaudió. Vamos a cazar fantasmas. Javier accedió a regañadientes. Pero en el coche. Su teléfono vibró. Ignoré el pinchazo en el estómago. Besalú fue un sueño efímero. Paseamos por el mikvé judío. Mano a mano con Lucía correteando adelante. Lanzando guijarros al río. Comimos calcots en una fonda. Con las manos negras de salsa romesco. Riendo hasta que dolía. Esa noche. En la cama chirriante. Javier me amó con una ternura que me rompió. Te necesito. Debbie. Más que a nada. Prometió cancelar el viaje a Barcelona. Quemar puentes con Mark. Somos una familia. Tú. Yo. Lucía. Pero el idilio se quebró al volver. Encontré otro mensaje, no puedo esperar. Hotel Condes de Girona. Habitación 204. El corazón me sangró.
Confronté a Javier esa misma noche, mientras Lucía veía dibujos en la tele. Eres un cobarde. Me usas para calmar tu culpa mientras planeas follarte a tu ex. Gritó de vuelta, tú no entiendes la presión. Elena murió por mi culpa, yo insistí en esa barca. ¿Quieres que arruine todo por un capricho? Sus palabras fueron veneno, culpabilizaba su duelo por su represión, proyectando en mí su propia traición. Huí esa noche, caminando por las murallas bajo la luna llena. El viento cortante como cuchillas. Lloré por Lucía. Por el amor que creí real. Por el hombre que Javier podría haber sido. Al día siguiente. Dejé una nota, me voy. Cuida de ella. ¿No merezco esto? Empaqué mi maleta en el ático. Entre libros de poesía catalana que nunca leí. Lucía me encontró bajando las escaleras. David. No te vayas. Eres mi papá también. Sus sollozos me detuvieron. Javier apareció. Pálido como un fantasma. ¿Qué haré? ¿Por ella? Pero el daño estaba hecho. Acepté. Por Lucía. Pero el muro entre nosotros se alzó más alto. Los meses siguientes fueron un purgatorio. Javier canceló el viaje, o eso dijo. Pero la desconfianza envenenaba todo. Yo evitaba sus ojos. Cocinaba en silencio. Leía a Lucía cuentos de hadas con finales amargos. Ella, ajena al veneno, florecía, empezó a dibujar. A cantar villancicos en catalán que aprendió en la escuela. Papa David. Me llamaba en secreto, susurrando para que Javier no oyera. El punto de quiebre llegó en primavera. Con la feria de Girona. Calles llenas de puestos de miel y embutidos. Música de grallas y tambores resonando en el aire. Llevamos a Lucía al parque de atracciones improvisado, donde ella montó en el tío vivo con caballos de madera pintados. Javier y yo nos sentamos en un banco, fingiendo normalidad. Hablemos, propuso él, su mano rozando la mía bajo la mesa. Quiero intentarlo de verdad. Terapia. Salir del armario. Por nosotros. Dudé. Pero su mirada suplicante me ablandó. Esa noche. Planeamos contárselo a Lucía, David es parte de la familia. Como un papá. Pero el destino intervino. Al volver. Encontramos la casa revuelta, un vecino. El viejo panadero que chismorreaba en la plaza. Había visto cosas raras y alertado a la familia de Javier, su hermana Clara. Devota y homófoba. Que vivía en Figueres. Clara irrumpió al día siguiente. Con ojos llameantes. ¡Qué vergüenza! Un maricón cuidando a mi sobrina. Javier. ¿Has perdido la cabeza? Él se interpuso. Rojo de ira. Sal de mi casa. David es lo mejor que nos ha pasado. Pero el escándalo se extendió, llamadas de la imprenta. Miradas en el mercado. Javier se hundió. Bebiendo más. Alejándose de nuevo. Yo. Destrozado. Empaqué de nuevo. No puedo competir con tus demonios. Le dije. Lucía. Oyéndolo todo. Corrió a mí. No. Papá David. Quédate. Su abrazo. Su llanto. Me ancló. Javier. Roto. Cayó de rodillas. Perdóname. Te amo. Pero tengo miedo. Ahí. En el suelo de la cocina. Con Lucía entre nosotros. El primer hilo de la madeja se soltó. Pero el nudo mayor aún esperaba.
El miedo de Javier era un laberinto. Como las callejuelas retorcidas del Cal Jueu, donde los judíos medievales se escondían de la Inquisición. Él lo navegaba a ciegas, arrastrándonos a Lucía y a mí en su espiral. Después del escándalo con Clara, se refugió en el trabajo. Turnos dobles en la imprenta que lo dejaban oliendo a papel húmedo y agotamiento. Necesito espacio, me dijo. Pero sus ojos rogaban lo contrario. Yo, terco como un olivo catalán, me quedé por Lucía. Convirtiéndome en su sombra silenciosa, la llevaba al coro de la iglesia, irónicamente, donde cantaban salmos de amor fraterno. Le enseñaba a cocer coca de San Joan en la cocina, mientras Javier cenaba solo en el comedor, con el periódico como barrera. Los chismes de Girona eran un río subterráneo, fluyendo bajo las fachadas barrocas. En la frutería de la Rambla de la Llibertat, las vecinas susurraban, pobre Javier, con ese cuidador que parece más que un amigo. En el bar del equipo de fútbol, sus compañeros lo pinchaban con bromas homofóbicas veladas. Él volvía herido, descargando en botellas de Mao y en mis brazos cuando la noche lo vencía. Te deseo tanto que me duele, gemía. Pero al alba, el muro renacía. Intenté romperlo. Propuse terapia en el Centro de Salud Mental de la universidad, donde psicólogos progresistas atendían casos como el nuestro. Vamos juntos, insistí una tarde de mayo, con las rosas del jardín en flor y el sol filtrándose por las persianas de madera. El río, amargo. ¿Y qué les digo? ¿Que folló con hombres mientras finjo ser el viudo perfecto? Girona me crucificaría. Su rechazo era una bofetada. Pero peor era ver a Lucía fragmentarse, sus dibujos, antes alegres, ahora mostraban familias rotas, con figuras grises separadas por rayos negros. Entonces, el secreto mayor emergió, como un río desbordado en las inundaciones del Ter. Una mañana, mientras Javier estaba en el trabajo, recibí una llamada de Marc. David. ¿Verdad? Javier me habló de ti. Su voz era suave, culta, con acento barceloní. No colgué, en cambio. Lo invité a café en la plaza del Vi, bajo los arcos góticos. Quería respuestas. Marc llegó puntual. Un hombre de 40. Elegante en su camisa de lino, con ojos que recordaban los de Javier, azules, pero más libres. No vengo a robarlo, dijo, removiendo su cortado. Solo a liberarlo. Él me contó todo, Elena. El accidente. Su pánico a la paternidad solo. ¿Y tú? Eres su salvación. Pero también su cárcel. Reveló lo impensable, Javier no era viudo por accidente. Elena había muerto en esa barca porque él, ebrio tras una pelea sobre su infidelidad, con un compañero de trabajo. Un beso robado en una fiesta. Insistió en zarpar para arreglarlo. La tormenta los sorprendió, ella se ahogó salvándolo a él. Culpa. Debe. Lo carcome. Cree que no merece amor. Ni contigo ni conmigo. El mundo se inclinó. Javier. Culpable de la muerte de su esposa. No un duelo inocente, sino una deuda sangrienta. Corrí a casa, rebuscando cajones hasta encontrar el atestado policial. Enterrado bajo facturas, negligencia bajo influencia alcohólica. Absuelto por falta de pruebas. Lágrimas calientes me nublaron la vista. ¿Cómo podía amarlo? ¿Sabiendo esto? ¿Cómo podía dejarlo? ¿Sabiendo que Lucía lo adoraba?
Esa noche. Lo confronté en la cena. Lucía ya en cama. El aire cargado de tormenta veraniega. ¡Asesino! Grité, arrojándole el papel. Él se derrumbó. Confesando entre sollozos, bebí por celos. Ella descubrió lo de los hombres. Quería ahogarme. Pero ella pagó. Me suplicó piedad, por Lucía. Por nosotros. Lo abracé. Odiándome por la debilidad. Y le hice prometer terapia. Verdad absoluta. Pero la verdad es un veneno lento. Javier empezó sesiones en secreto. Con una psicóloga en Olot. Fingiendo viajes de trabajo. Yo lo cubría. Mintiendo a Lucía sobre papá está enfermo. Pero mejorará. Nuestras noches se volvieron rituales de redención, sexo tierno. Susurros de perdón. Planes de futuro, mudarnos a Barcelona. Donde la comunidad gay florecía en el Raval. Seremos libres. Prometía él. Trazando mapas en mi piel. Lucía. Testigo inocente. Tejía su propia red. Empezó a llamarme papá en privado, papá David. ¿Me lees el Quijote? Su cariño era un bálsamo. Pero avivaba la culpa de Javier. Ella te ve como padre. ¿Qué pasa si yo fallo de nuevo? Confesaba en la oscuridad. El conflicto nos desgarraba, él. Entre su amor por mí y el fantasma de Elena, yo. Entre la compasión y la rabia por sus mentiras. El verano trajo el primer alto trámite. La fiesta mayor de San Narciso. Con sus gegants bailando en las plazas. Fue el escenario. Javier. Animado por la terapia. Me tomó la mano en público, un gesto sutil. Pero revolucionario. Bailamos sardanas en el corro. Lucía entre nosotros. Sus pies pisando los nuestros al ritmo de la cobla. La multitud aplaudió. Pero al día siguiente. Clara volvió. Con un abogado, custodia compartida. Ese deviante no es apto para mi sobrina. El juicio fue un circo cruel. En el juzgado modernista del centro. Con retratos de jueces franquistas en las paredes. Clara pintó a Javier como inestable. Alcohólico. Influido por vicios modernos. Testigos del barrio juraron haber visto comportamientos inmorales. Yo testifiqué. Voz temblorosa, David es familia. Ama a Lucía como propio. Javier. Al lado. Apretó mi mano bajo la mesa. Ganamos. Por poco. El juez. Un hombre mayor con ojos cansados. Dictaminó, la estabilidad emocional prima. Mantengan el statu quo. Celebramos en casa con cava rosado. Pero la victoria fue pírrica. Javier recayó, una noche. Tras una llamada de Marc, ven. Antes de que sea tarde. Desapareció hasta el alba. Volviendo con moretones en el alma. ¿Dónde estabas? Exigí. Con él. Solo hablamos. ¿Mintió? Pero olía a hotel. A traición. El corazón se me partió. Basta. Elige, nosotros o tu pasado. Él eligió mal, necesito tiempo. Empaqué. Esta vez de verdad. Dejando a Lucía dormida con una nota, volveré cuando seas libre. Huí a un hostal en el barri Suqueric. Cerca del río. Donde las aguas del Onyar reflejaban las casas coloridas como un sueño roto. Lloré noches enteras. Maldiciendo el amor que me había atado a un hombre roto. Javier me bombardeó de mensajes, perdóname. No puedo sin ti.
Pero el silencio era mi armadura. Semanas después. El clímax estalló como fuegos artificiales en la Merced. Lucía enfermó, fiebre alta. Neumonía de la humedad gironina. Javier. Solo. Me llamó histérico, ven. Por Dios. Ella te pide. Corrí a la casa. Encontrándola delirando en su cama. Con el osito apretado al pecho. Papá David. No me dejes. Murmuró. Javier. Ojeroso. Me miró suplicante. Quédate. Solo esta noche. Me quedé. En el hospital. Bajo las luces frías del Parc Taulí, no. Del hospital de Girona. Velamos juntos. Él confesó todo, había visto a Marc. No una. Sino 3 veces. Quería castigarme. Pensé que merecía el dolor. Pero en la sala de espera. Con Lucía estable. Me arrodillé ante él, te amo. Pero no así. O cambias. O perdemos todo. Él juró. Vendió secretos, habló con Clara. Reconciliándose a medias, renunció a la imprenta por un trabajo remoto en diseño gráfico. Liberándose de chismes. Empezamos terapia de pareja. En un centro LGBTQI en Barcelona. Viajando en tren los fines de semana. Con Lucía cantando en el vagón. Pero el destino. Caprichoso como una saeta en las fallas. Reservaba el golpe final. En agosto. Durante las fiestas de Gracia, no. En Girona. La de San Abdo. Encontré una prueba irrefutable, un test de embarazo en el bolsillo de Javier. No mío. De Marc. Es un error. Balbuceó. Me tendió una trampa. La furia me cegó. Hijo de puta. Me traicionas con él. ¿Y ahora esto? Grité. Mientras Lucía jugaba en el jardín. Él lloró, no lo quería. Fue una noche de debilidad. Pero el daño era nuclear. Empaqué. Arrastrando a Lucía en mi ira, ven conmigo. Tu padre no nos merece. El caos estalló. Lucía chilló cuando intenté sacarla de la casa. Sus deditos aferrados al marco de la puerta como raíces a la tierra catalana. No. Quiero a papá Javier también. Javier corrió desde el jardín. Rostro desencajado. Y me arrancó a la niña con gentileza feroz. Basta. David. ¿Estás loco? Sus palabras fueron el detonante. Peleamos en el patio. Bajo el emparrado de uva moscatel que Elena plantó. Puños cerrados pero no lanzados, solo gritos que atrajeron a vecinos curiosos asomados en balcones. Me has mentido desde el principio. Rugí. La culpa. Marc. El embarazo, todo un teatro para no comprometerte. Él se defendió. Voz quebrada, sí. Fallé. Pero te amo. Por Lucía. Quereré. Podemos ser. Lo que sea. Pero era tarde. La policía llegó. Alertada por un chisme de Clara, intento de secuestro. Me esposaron en la calle empedrada. Con Lucía sollozando en brazos de su padre. Papá David no es malo. Gritaba ella. La comisaría fue un infierno burocrático, declaraciones bajo fluorescentes parpadeantes. Café agrio en vasos de plástico. Y Javier testificando a mi favor para evitar cargos. Fue un malentendido. Él es familia. Salí libre. Pero marcado, miradas de lástima en las plazas. Susurros de el maricón loco. Regresé al hostal.
Roto. Planeando huir a Valencia. A mi abuela. A un olvido salado. Pero Lucía no lo permitió. Al día siguiente. Escapó de la casa, trepando la valla baja. Corriendo descalza por las ramblas hasta mi puerta. Papá David. Papá Javier me pegó. No. Gritó. Quiere que vuelva. La abracé. Su cuerpecito temblando. Y llamé a Javier. Vino. ¿Exhausto? Con ojos rojos. Perdóname a los dos. Suplicó ante nosotras, ante mí y su hija. Que lo miró con reproche infantil. Ahí. En ese hostal cutre con vistas al río contaminado. Colapsamos en una confesión colectiva. Javier admitió el embarazo, falso. Una manipulación de Mar para atarlo. Un test comprado en farmacia para probar su lealtad. Lo corté todo. Bloqueé su número. Solo os quiero a vosotros. Lloramos. Los tres. En un enredo de brazos y lágrimas. Mientras el sol se hundía en el onyar. Tiñendo el agua de rojo como vino derramado. El camino de vuelta fue arduo. Como subir al Castel de San Narcís en procesión. Terapia semanal. Ahora familiar, Lucía dibujando nuestras dos papas. Javier saliendo del armario en voz baja, primero a su terapeuta. Luego a un amigo del equipo de fútbol que resultó aliado. Yo. Liberado de secretos. Empecé un curso de cocina catalana en la escuela de hostelería. Soñando con un restaurante propio en el casco antiguo, la Taula de Eleamor. Platos que contaran historias de redención. Los conflictos no cesaron. Clara boicoteó Navidades. Pero Javier la confrontó en una cena tensa en Figueres. Con paella fría y palabras calientes, acepta o pierde a tu hermano. Ella cedió. A medias. Trayendo un Belén para Lucía como ofrenda de paz. En la imprenta, ahora freelance. Javier perdió clientes conservadores. Pero ganó libertad, caminatas de la mano conmigo por las murallas al atardecer. Besos robados en el puente de Eiffel. La traición de Marc fue el catalizador final. Javier lo denunció por acoso, mensajes persistentes. Visitas no deseadas a Girona. La policía intervino. Y Marc. Expuesto. Se mudó a Ibiza. Dejando un vacío que Javier llenó con verdad. Fui un cobarde. Me dijo una noche en el balcón. Con Lucía dormida y las estrellas sobre las torres románicas. Pero contigo. Aprendo a ser valiente. El clímax inesperado llegó en junio. Durante la Patum de Berga, no. En la fiesta de San Joan en Girona. Con hogueras en la Devesa y correfocs que iluminaban la noche. Lucía. Ahora 7. Insistió en un ritual, quemar los miedos en la fogata. Escribió en un papel, que papá Javier no tenga secretos. Que papá David se quede para siempre. Javier y yo añadimos los nuestros, culpa por Elena. Dudas sobre el amor. Las arrojamos al fuego. Viendo cómo las llamas devoraban el pasado. Mientras la multitud danzaba al ritmo de tambores. En ese fuego. Renacimos. Javier propuso. No con anillo, aún no. En una España progresista pero cautelosa. Sino con una promesa, casa. Familia. Futuro. ¿Aceptas? Asentí. Besándolo ante Lucía. ¿Qué aplaudió? Mis dos papás. Ahora sí somos completos. No fue un final de cuento. Quedan sombras, noches en que Javier despierta sudando por sueños de la barca. Días en que Girona murmura. Pero el amor. Ese amor profundo. Humanizado por el dolor. Nos sostiene.
Cuidé a un padre soltero frío. Y su hija me llamó papá antes de que él lo admitiera. Hoy. En nuestra masía del Barry Bay. Con el río susurrando bendiciones y las murallas guardianas. Construimos un hogar. No perfecto. Pero nuestro. En Girona. Donde los ríos confluyen y los secretos se disipan como niebla matutina. Encontramos la gracia de ser. Simplemente. Familia. Y en las noches de insomnio. Cuando Javier me abraza y Lucía ronca en su habitación. Sé que valió cada lágrima. Cada traición. Porque el amor verdadero no es ausencia de tormentas. Sino navegarlas juntos. Hasta el puerto seguro.